Çiki sudan içebilir, sarıdan su içebilir. Arıdan su içebilir, çiki sudan içebilir. Bile karmanda Dinliyorum beni. Hop. Şanlı biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Şanlı. Öz bütünüyle bir kolunu kotarım. Yaş kardeşleri koyuyoruz. Kolu bir kadın öz bütünüyle manayı yıdır. Canım
rahmat olanlar genizler. Özgöçe, özgöçe bilese. Yaşamımızda şunday zınk bolup жүрөңүздөр, баарыңыздар. Фильмибиздин биринчи бөлүгүн ачып алалы экенсиздер. Бир жаш балдардан алып кийимибизди. Ука. Ана жигиттин аты ким биякта? Келсең көп бурда, ха? Кол чабып азыр зорго келет ушундагы. Азыр мына жерден номерди тандап аласың. Бирок кыргызча билесиңби? Билем. Билесиңби? Мен азыр бул жерден бир берейин сага. Сен аласың да. Тамаша. Туугандар. Бирөөнү мындай көзүмү жумуп туруп, бирөөнү алчы макул. Көзүмү жум. Закрой глаза. И одной возьми. Ага. Всё? Ага, ачасың азыр. Аччы. Какой цифра? 9. Не. 9'dan kim pasında kim turadi? 8. 8 kim turib qo'ydi. Biz bileklerdi eng kichikroq bileklerden boshlaymiz to'g'onlar kelingizlar. 8 kim? Eshik chiqibdi. Portakalni bilasizmi? Bilmaysizmi? Bu yerda kiming bor? Apam. Dag'i? И все. И все. Мама, водка пьет или нет? Нет? Кыргызча кем знаю я тоже. Arak içiyor yapınca içmiyor. İçmeydi. Вообще içmiyor. Чындап? Чындап.
Апаң жақсы көресің бе? Ова. Чындан? Ова. Не ойланып қалдың ка? Келді бе? Бұл жақ қонақты шақырыр бөлі туғандар келіңіздер. Ол жақтан аты кем? Келіңіз әке. 8-ші білетсіздер бе? Бар болыңыз әке. Бүгінгі кечеде өзгөчө ойындың жеңүүчүсү. Туғандар келіңіздер. Атары туғаныстан бүгінгі 8-ші номер. Сіз не икон алыңыз? Икон алғам да өзім. 8-шісін берет кеміз қалағына тұрып тұрады екен, а? Өзгөчө болгон полотенце биринчи орунда келиңиз ардайым ушинтип ойноп утуп ойногула утула деп болсун келиңиз, Ағарып кәсіндер дедім оқшайды. Жок, аке, алдайда эмес. Аке, келсеңиз, кетпей турсаңыз. Лотерея ойногула утула деп бар жок уткандайын айтат го. Ошондой болсо, кеттик. Ойногула уткула лотерея зың деп болсо, кеттик. Ойногула уткула. Играйте, выиграйте. Лотерея ойнаула, уткула. Мага окшоп. Бар болуңуз ардайым аман болуңуз. Рахмат кам. Ордуктардын ордуна отурабыз. Ага чейин. Кичинен туруп турбайбы? Аксакал, келиңиз эми сиз кандай дегенсиз бу? Отуруңуз эле койбодум десеңиз керек. Келиңиздер, баарына турабыз тугандар, көздү жумабыз, карабайсыз, көрүнүп калбайт анда. Көздү жумуп эле бир барак каласыз да. Канчанчы? 45-й. Кедейші. Ким 45-ші? Рахмат әке орныңыз бар, орныңыз емес. 45-ші. 45-й. Есть? Есть, да? Зағы ешке чіп кетті. Өзі 45 бар бөді. Ежелер болсаңды мен де қойыңыздаршы. Анан 45-ші кімді? Анда сатылбай қалды оға? Сатылбай қалды. Келіңіздер туғандар андамесе кейінке бізден шыға тұрған қырғызымдың қырған жігіттері, қырым жабел қыздары өзгөчелі жана ошондой эле жағымды бийлер менен сиздерге тартуулап өтсүн. Асман бийчилер тобунун өзгөчө болчаалары менен тосолбуз. Келиңиздер тугандар, баары болсун, биздин асманыбыз ачык болсун. Чыккан кыргыздан. Başa kalın kırgızdan, var kırgına mayra bir. Çaptan çalınca
beyçiler var olsunlar değil mi? Boşluk tuvaletler organizeler. Arayı kargosu baktığınızda ömrümüzden öykünde versin. Aman bolunuzlar, var bolunuzlar. Keyinki bizden oyun zoğu dağı bir jolu gelip çekti. Tuğanlar gelinizler. Her bir stoldan birden C2'den akelerimiz, ecelerimiz bosatlı gelinizler. Kalınçılardan çakır ötürü gelinizler. Birden stoldan birden akelerimiz, ecelerimizi çakır ötürüz. Bizden stol dayarı. Gelinizler tuğanlar. Doğru çıktı. Oyunun şartını bilseniz de gerek her biriyle toyda oynanır. Tuğanlar gelinizler. 4 stoldan çıktı he? Bana siz var mı? Peki. Akileriniz var mı? Aldığınızlara oy olmazlar. Bir katar ol. Dizileriz. Şaşkay. Cevap şeyle oyun. Cevap koyuyorlar. Siz erkeksiniz. Tabii yakalıyorsunuz. Tuğanlar bir Türküre'de ol çağıtı şu akileri, zeceleri zorla çıkıp bergenine gelinizler. Doğru olunuzlar, hamamınızlar ardayım. Hazır ben bir nerse aytam. Oşağın nerselerdi, iyicelerimiz yok bilet birinciler. Hem oyunun şartını toğulmadan düşündürüp getkende almaşağız çımbığında. Ecilerimiz akilerimiz ecilerimiz almaşağız gelinizler. Dayarız he? 1, 2, 3 muzika koşturup dursun, özgücü ayal giyimlerinin akılız. Güzel. Eceler öyle görmüş olan. Dililer bolçam, giyimizi koyarızdır. Ben erkeği okula koyarız. Baktım geceye ne oldu? Üstünde giyimi çok o jenski. Jenski koyduktan apkel giyizler işte. Geliniz. Vay. Жақшырақ самсақ болмайды ма? Dayanız mı? Giyinkisine özgöçü akelerimiz birden kalpak alıp çıkağız. Gettik. Akelerimiz birden kalpak alıp çıkağız. Dayar olsa bat-battan imaldan etiyatınızlar. Ben tevrep etmeyse. Oska koştan tıraz gelirsin. Kalpaktı. Geceleri ana, ay, pasa gitti. Geceleri bilet de özgece. Çabadan sen. Yemi, erkekçe kastım pedeceklerle ne yapıyor giyeceğiz? Gel. Tuğanlar eskertip ötüreyim. Bu oyundun sponsoru özgücü bizden Akıl Ake'nin İnabat Eceviz'den simlisi de cazdırıp etti. Baldısı kastırıp cazdırıp etti. Düşünmeye kaldım. Bir o adı işte dayarızı sponsorun atmanı tukalmazdı. Biraz tur aytam. Muzika kişine berip dursanızlar, kişine kıyşanlap dursun da. Birden Reymen Akbileriz, Akiler. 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 Çeşip taşarım da. Nasıl? Ha? Erkekleri götüreyim değil mi?
тагаз аял затына костюмдун сыртынан окшоштуруп кийгизип тагаз. Анда бой калды. Ребят, каяктан көрөт ал. Бат-баттан мындай сугандар келиңиздер. Siz неге чечип алдыңыз? Даяр болдук кутугандар. Мына женский. Точно. Эми азыркы 2017 жылга келип калдык. 21-кылымда жалпы эле аял заты сумка көтөрмөй сайын эмне болду экен мындай болот деп бастады. Сиз кетип атасызбы? 21 бар жоғызды сумка көтөрөбүз, сумка көтөрбөгөн аял заты болбосо керек, өзгөчө ичинде косметика болуш керек. Ошол косметиканы алып чыгып болушунча шипайыз бетке окшоштуруп, музыканы видео баштадыңыз. Қолчаға баштап тұрып әлі қаңғы саттарызға келіңдер тұрғандар. Бұл үшінше оқшаштырып шипайыз тұрғандар келіңдер. Жасайыз. Өзіңіз жасаған қандайлы. Даяр болдук бу. Келиңиздер туугандар. Жасап бүттүкпү? Жөнүк. Сонун деген болот. Ака, не болду? Эжеңиз он ачылып кетти, бүгүн. Жо, чечпейсиз туугандар. Бияктын несин жасадыңыз? Окшошпой калды. Беттерге кызыл помададан деле берип ташташ керек айылдарда эле. Караң, колдолоп. Ой. Өзгөчө болчаңыз куламар жактан чыккан акебизге келиңиз. Эми вакыттарды өзгөртөбүз. Бүгүнкү кечеде ат арытып алыстан келген сиз каерден болосуз? Жалалбад. Сиз? Алайдан. Сиз? Алайдан. Экөөңүздөр биз жактан болуп турбайсыздарбы? Башка районубуздун болгон. Анда районду айталы келиңиз. Районду Гүлчөдөн болобуз, Алай районунан. Гүлчө экен бияк. Сизчи? Будалыктан. Будалык. Сиздер? Өзүбүздөн. Кол чаап коюнчу өзгөчө келиңиздер. Эми туугандар келиңиздер, сумканы алабыз, колго окшоштуруп. Столду кичине четирээк коюп турабыз дагы. Бул оюн өтө узун оюн. Кичине тердейбиз, ысыйбыз, кыжанат болбоңуздар. Эми сиз Жалал-Абадтан келген эркектер кандай болсот азыркы заманда бир көрсөтүп келебиз. Камерага чейин барабыз, кайра келебиз. Жалал-Абадтын акелерибиз кантип болсот? Өзгөчө музыканы коштосун кет. Колча коюу турган кезде. Siz barıp bittiniz go? Уже мен dokumuş ol. Davno ketken. Endi siz Жалал-Абадты koyup turasiz, siz Жалал-Абадтын perileri kanday basat özgöçө көрөбүз. Келиңиздер, музыканы коштосун, Aka, Жалал-Абадтымыздар тиригиле болчу да, siz motiv basıp koydunuz. Атайын келдим Жалал-Абадтан дегендей болду. Алайдын өзгөчө болгон акебиз, кыргыздын патриот жигити. Атыңызды ким деп койду? Менин исмим Гүлен.
Alınbek zatqa çıqqan alaydan değil. Palastan alaydan get. Görevişiyor. Alaydın çiğitleri kalırsa. Kolçağı boşlatma aslanlar gelirse. Selamünaleyküm. Olursa. Keyifli, kırgız. Kolçağı boşlatmalar gelirse. Alaydın kızı kanday olar. Get, sümkanı kol kalaz. Alaylık kızı özgede de. Alaydı toğusuna düşküreyip sonda Seke şaşkına Tasirke numara tamaşa tuğanlar gelmezler Badalık bile Alay Uluş Oblasti Alay rayonu çok Alay rayonu Badalık bile Budalıktın erkeği, akeniz kanday basat gelinizler Muzkanın başlasında Akelerimiz Budalık Çıkkabız Budalıkta şaşlış koy. Budalıktın özgürce soğuları 2016 biz olaydan çıkan peyrimiz gelinizleri muzikanın başlasında kanday basat böyle. Bana geldim bana olaydan çıkan peyrimiz orada koşuyor. Özgöçü bizden özgönder gelip oturgan atarıtı alıstan monarız mene maqtanağız bize. Özgöçü bizde görüşümüz mene maqtanağız. Dünya yüzüne tanımal. Atarıtı alıstan bugünkü konkursantımыздың atыңызды кім деп қойды? Сайбидин бай. Ne dediniz? Сайбидин бай. İşi kılsa Saypeke bay eкен. Kolçağı boz Saypidin bay ekeniz gelgen eкен özgöçe. Özgöndük ekeniz qanday bolsa. Bu da olsa siz bildiğiniz. Özgöndüğünüzde talaştılar gökte. Gözlü gibi bunlataz. Gözlü bara geldi. Özgöçü özgönden gelgen 2016'nın çempiyon solular konkursundan çıkan atınız kimele? Kıp-kızıl cive geçer. Gelinizler tuğanlar özgöçü kıp-kızıl cive geçerizdi. Muzikadan başlasına da soğaz. Kolçağı boş mu ben? Bu siz attınız bir hafta geçen sonra ürün aldılar. Atıp teşekkürüz ya. Kolçağı koştuğanlar gidizler. Özgür Çalakan'da öyle. Ablodismenti paşası. Usta kankamızdan var tabii. Evi, geceler bölünürüz. Geceler bölünürüz. Siz iyice oydan kalıp getsiniz. Yemi hazır bulacaktan bizden konkursumuz muzika koylap hiç kanayım bilmeyim kardeşe. Parınızlar menen çıkıp özgücü okşoşturup bilip verişinizler gerek. Ketip birinci konkursantlarımız Atarıtı Oğuz'dan Cevlabat Çergesi'nden gelgen akemiz menen ecemizde tosalar tuğanlar gelinizler özgücü bir konkursu menen gelgen eken. Maestro, ortaca bileceğiz. İyi barakelle. Çalak kızlar niye bir çabuk yapacak? Hey, kapat. Erkeği boğuşunca böyle boğul da kızınca küçük. Aslında indirim yap da. Bir koydum hocam.
Өзгөчө биздин атарытып алыстан келген алайдан терди пышып бүгүнкү кечеде акыл эке менен Инабар эжени уттук. Акиз болушунча делай дагы ичибиз. Кошиле. Тарсеткени бар тамаша тургандар. Келиңиздер. Будалык беле? Будалыктан келген өзгөчө биздин акебиз менен эжебиз. Ламбада бийин даярдап келген келиңиздер. Окшоштуруп билебиз, музыканы баштайбыз. Кол чап баштайбыз. Ecemizde gelgisi gelmiyor mu? Çabuk tut dedi. Çıt dedi. Ters etkeni var tamaşa. Aka ne oldu? Isırdınız mı? Kiçine bıçağımız öyle. Atarıtı özgünden gelgen bizden özgöçe bir iyiminin gelgene. Gelinizler. Bol çal, boş top koşsanızlar. Özgöndük kan kursaklarız var. Özgöçe bir iyiminin. Oy, apa? Böyle. Ya aka, derdiniz çıktı deyin dedi. Kız, var. Kız, Ece nararak çılamış. Başkaça sezim gelip kettim. İkinci, bir yüz menen gelgen, bizden cevap attık. Aka yüzmen Ece'yizdi gelizler. Tasoğlanız ortada ya. Muzikanın başlarsınlar. Kutman Yıldız'dan çalan bir çık Kırgız'dan. Kim? Hazır öyle bir içiler biledi. Kırgızca bilen miyiz be? Ha, kalpak basa yengen başına. Bir bilek Kırgızca yaşına geldik. Kolçağa başladık hadi. He? Okşaştırırız, karajını moda yine getirdi. Okşaştırıp yine sıralar gelirler. Bile. Rahmat. Eğer Kırgızsız mı? Aralashma ona. Kayaktan? Çok Kırgızistan'da durup Kırgızistan'dan aralashma diyor. Ters etkenim var tamaşa tuğanlar gelizler. Kiyinki bizden alaydan çıkan periler özgöçe biyiminin gelgen eken gelizler böyle. Çağıp, koştup, ortadan tosalasa gelizler. Jasamayla koyun. Keliz. Siz niye karım otasın? Kaptanla öyle çapçı odası. Bu necesi girip gelip diyecek arkadaşlar. Gel yakınlara gel tanışalım. Ters etkenim var tamaşa tuğanlar.
Budalıktan çıkan özgüçö Kırgızımdın biyi menen kelgen eken tosolаңыз келиңиздер. Кол чап коштоп турган туугандар келиңиздер. Budalыктан келген биздин таланттуу конкурсанттарыбыздар. Ой, geldi bak. Budalıktın şişmesi. Özgöçe olgun özgönden atarıtıp gelgen ake dayarsız bu. Aldığa, bizdikiler tölke aldığa. Bölünmöйүз, Алакандай кыргызелибиз, тарс эткенин баары тамаша туугандар келиңиздер. Музыканын коштоосунда өзгөндөн чыккан өзгөчө бийи менен келген бүгүнкү тойлор келиңиздер. Тосолгон, конкурсанттарыбыздай. Elimde iyice cevap duruyor. Sana atkandan beri cevap var. Başka çatıp koydunuz Aka. Tarz etkenim artık. Aka ne oldu? Olaylıktan. Keyinki konkursantlarımız gelingizler Жалалаттан дагы чыккан өзгөчө бийи менен келген экен. Ортодо тосолгоз музыка коштосуна кеттик. Акыркы конкурсанттарыбыз келиңиздер. Коштоштурабыз. Кол чагып баштадыңыз, Эже сизге не болду? Ысыктанбы же сооктанбы? Формулай калдыңыз ба сиз? Акебиз кыйла аракет кылды. Кол чагып коңуздарчы туугандар, акебиз бар болсун ар дайым. Алайдан чыккан акелерибиз менен эжелерибизди тосолгоз келиңиздер. Музыканын коштоосунда. Кол чагып алайдан келген акебиз, эжебиз өзгөчө шөлүк бийи менен келиңиздер. Kol çağ kol tağlar gelirse özgüce. Ece ne oldu? Bir bırak durup kaç geldiniz lan? Bırak dur. Kiyinki konkursantlarımız Budalıktan gelgen özgüce. Alay cergesine daha qaraytken gelingizler şörek beyim menen özgüce koptozlar. Kol çağ başta oturarız tağlar gelirse. Вдоль дом моря трутся обоз медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее. Aka, bayağıda özgö geldik işte. Özgöçe, Özgön jergesine gelgen Oşo boysunun turgunu Özgön rayonunun kolunu olgun özgöçe bizdin konkursantlarımız gelgen eken. Kol çağып koştup özgöçe şöyle beyinin ortada gelingizler. Вдоль дом моря трутся обоз медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Көптен бері әкеміз билей кетіп жатырмыз. Кол чағып қойды, талантыңызға тәзім бар болыңыз ардайым. Болыңыз. Келіңіздер, қайрадан жүп болып тұрауыз. Ебі? Мен қалай екен? Қалай. Қарапей! Албасы. Сіздер? Аратей. Öyle Oşo uğur kanıgrada? Ha? Gece çok okşaşmaz mısın? Ha işte. Tamaşa tarz etkenin bari gelingizler bugünkü
ушул оюнубуздун өзгөчө спонсору болгон Инабат эжебиздин Аяш кызы деп жаздырып кетти. Сирена деген кызыбыздын оюну өзгөчө. Биринчи Алга курама командасына кол чабууларды көрөбүз келиңиздер өзгөчө. 1,55%. Алайдан чыккан кыргыздар, асманда бир гана жылдыз бар, жерде ак калпакчан кыргыз бар туугандар келиңиздер. Алайлык дагы кол чабабыз. Кандай 95 муняқты қарасаңыз 100% бияқта отырады. Антип татакей жоқ та туғандар, чоғылы қылады. Бұдалықтан келген өзгөчө қол чабып болып бұдалықтарға келіңіздер. Арың өзіңіздің столына чапмай бар. Көріліші. Мен деле мисалы тарс эткен бары тамаша, орто бойлуу боюм бар. Боюм үстүндө моюнум бар, моюнум үстүндө башым бар, башым үстүндө чачым бар. Сүйгөн шарым канада, кылган ишим тамада. Чак түштө чаккан жыландан сактайт. Мына ушинтип макилдеп сүйлөп берсем, ой, тоо, кол чаппаган адамдардан ким сактайт, келиңиздер. Кол чапып ойло туугандар өзгөчө. Бара келди, ана сиздерге пайдашка. Өзгөндүктөргө кол чабыңыз, Мына қарайыз, өтуасынан қарайыз. Себесізді жашамызық. Өзіңіздер пағымдағандай, өзіңіздер байқағандай, Сирена атты қызыңыз келіңіз. Сирена, кел. Емі бұны қандай бірінші орынға қандай болады мен түшінбеймін, бірақ сен өзің тапшырып өтсең, бірінші орын қодалар жақтан башталды. Келіңіздер, ол жауап қойды. Қодалар айдайым бар осы бақтыңыздар. Екінші орын немен естігені білмей, бірақ сұраулар бойынша алай болды келіңіздер. Ол чағып бойынша туғандар келіңіздер. Үшінші орында бізден келіңіздер. Бұдалыққа қол чабалшы өзгөчө келіңіздер. Чында. Енді алға конкурсанттарыңызға қол чабабыз өзгөчө. Егі байқадым өзімді. Тарс еткенімдері тамаша туғандар ешкім еш жаққа тартекейі жоқ. Төртінші орынға бізден ақ қалпақ білестерем қырғызымдың патриот сезіміне алып келеді. Башында қалпағын маған не қады кейіп түшті бар. Тарс еткені бар тамаша туғандар бар болыңыздар, аман болыңыздар, орындықтардан орнаңыздар. Бізде спонсор болған Сирена деген қызымыздар бар болсын, аман болсын, дейіне дағы. Ебі туғандар келіңіздер. Бұлардың астында бат-баттан сөз кезеге чақырып өтөні. Жалпылы ақыл әкенің Инабат ешенің достары. Гүлипа, Гүлмира, Салиха, Гүлмира, Бақтыгүл, ат аталған жаматтар келіңіздер. Сөз кезегіне чақырып өтөбүз. Жаматыңыздар менен Гүл. Музыканы мұштасын, келіңіздер. Гүлипа деп жаздырып кетті. Гүлмира, Салиха, Гүлмира дағы болса, Бақтыгүл, ат аталған жаматтар. Жаматыңыздар менен сөз кезегіне чақырып өтөбүз. Özgereğimde Kulek, Doğan, Enayet, Eceti, sizin aktık toyumuzu çın yürekten mutluya. Mutlamak için berk can sağlık, aktık uzak ömür. Ermedamı sizin evimizde toy bayram bol. Инабат ақыл тойыңа құт болсын, қысқаша айтқанда небереңер бақпыл болсын, оңда шөбірі барылап кетересінен ден соғышта олға. Еде күнгі
жетектөөңөр болсун. Ошону тапкан ата-энеси силер бар болгула. Ушу элдин керегине жараган ушу өзүңдө кулманжан датка болсун. Анан эми ушу ичине достордун атынан ушу арзыбаган белектерибиз бар эле. Ушундай кичинекей бөөктөр көбөй берсин деп толтура оюнчук эле алып келдик. Келіңіздер. Қосылыңыз ба қалғаныңыз? Айтылған қала тілектер орындалсын дейді, музыканың ортасында алып келген білек-бекчілерді той иелеріне жеткіре аласыз, туғандар келіңіздер. Sen bizde bir kayra Келіңіздер, туғандар. Орындықтардан орын алалы. Келіңіздер, туғандар. Бүгінгі сіздердің қызматыңыздарда арзан баға 99 сол 50 копейкаменен бүгінгі кешеде Өмірбек деген жігітіміз естелік көзілмеме қызмат қылады, туғандар. Суретке түшіп, естелік көзілмемді алсаңыздар болады. Еме лотереяға ойын келіп жетті, туғандар, келіңіздер. Жаңағы жігітіміз ғана. Туғандар, жаңағы жігітімізді жөнөтіп өзі бұл жаққа, музыканың ортасына кішті. Мальчик, иди сюда. Чуть-чуть быстрее сделай. Азыр жаңағыдай атың кім еле? Атаян. Атаян? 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 Алла. Işte таза айтты бастыйды. Атаян, а? Туғандар көңіл бұрауыз, көзді жұмауыз, білді алауыз. Ну, открой. 33 туғандар. Ким? 33. Сіз бе? Рахматқа бар. Орындықтардан орын ал. Отырып тұрай орынға. Сал бұға. Окей, молодец. Орынға отырып тұрасындағы 33-ші бізден өзгөчө болған әкеңізге қол шабуыңыз келіңіз. Туғандар, сіз шашылысыз ғой, не тұрсаңыз? Сертификат зубной врачқа бар болсын, ардайым зубной врачтарыбыз сертификатты сыйлайбыз, келіңіз әке. Бұл жаққа кішіне реклама қылып қойшы. Ұлқамай кетіп қала кейбі. Рекламамыз, келіңіз. Bir de alağız, gözü cumağız. Gözü cumağız. Aki. Cumum da ben özüm aparıp verim. Karmalı. Tukarmıyorum. Gelin. Kaça? 37. Gideyim. 37. Номер var mı? 37. Номер. Туғандар. Жақшылап қарап көрелі. 37 номер есть? Там. Келіңіз. Ақыл әке. Келіңіз өзіңіз. Жоқ екен де, шықпай қойды да. Келіңіз, көзді жұмауыз. Көзді жұмауыз. Ақыл әке көзді жұмауыз. Көзді. Dilde arlaştırıp durup dilde alalı. Su. Kara.
Канчанча? 46 есть? Орысча сөйлей баштадым уже. Көтеріле баштадым ғой. 46-шы бар ма туғандар? 46 жоқ бұл. Емде көйле жоқ. Кейінгісін келмес. Қаншанчы болу? 17 есть номер. 17 бар ма туғандар аранызда? 17 номер билет алғандар бар ма? 1 17 номердегі билет. 2 жоқ екен, 3 келіңіздер же. 1 алыңызшы. Bu 9 6 benim. 9. numara. 9. numara, 9 numara есть. Қол жағып қойыңыздар туғандар. Құдалар столынан кейін өзгөчө болған. Келіңіз әке. Бүгінгі кешеде өзгөчө суңуябыз, ертең үйге барып чай демдейбиз. Ардайым чай демдеп, чай içip жүрөңүздөр дейм да, келиңиз. Сиз да бир да алыңыз. 39 есть. 39 бар ма? Siz bece? Siz be? 39. Gibers? Siz başkan canım. Geliniz. Özgöçü fen menen sıylanan bugünkü lotereya oyunda 39. nomerdeki akemiz. Kol çağып koyular tığanlar. Gelinizler. Özgöçü oynauға ұтқарым бойынша. Oynauға ұтпылар. Керек болса малы ұшып алыңдар. Тарс еткеннің бары тамаша туғандар келіңіздер. Кейінгі сөз кезегіне шыға тұрған бізден жалпылы ақыл әке жана ошондой эле Инабар эженин жалпылы коллектив деп жаздырып кетти туғандар келіңіздер. Тамара Юра дейін, короче, жалпы коллектив жамаатыңыздармен келсеңіздер туғандар келіңіздер. Здравствуйте всем. Мы говорим по-русски. Я надеюсь, что вы нас всех поймете. Дорогие наши партнеры, потому что мы действительно партнеры. Я от всей души, от себя, я думаю, что и Захар, и Тамара скажут сами еще за себя. Я пока от себя говорю. Я от всей души поздравляю вас с рождением этой замечательной звездочки. Потому что когда рождается новая жизнь, когда рождается ребенок, говорят, на небе зажигается новая звезда. Пусть эта звезда всегда освещает ей путь. Пусть она не будет холодной, тепла ей, добра, здоровья. Здоровья вам и не только вам, но и папе с мамой, естественно, чтобы хватило сил дать и образование, и здоровье, и денег, и богатства, и ума. Всего-всего того, что нужно человеку. Пусть она растет счастливой и умиротворенной. Это самое главное. Спасибо вам большое. Вас надо было в конец ставить. Слов не осталось. Здравствуйте, дорогие друзья. Спасибо за приглашение. Только сегодня получилось, что здоровье позволило все-таки здесь присутствовать, о чем я абсолютно не жалею и безумно рад, что все-таки попал на свой первый той. 6 месяцев о нем слышал в Бишкеке, но не довелось. От себя хочу пожелать родителям, чтобы они прежде всего
были сильными, терпеливыми по отношению к ребенку, дарили счастье, любовь, чтобы дети и внуки росли и радовали как родителей, так бабушек и дедушек, чтобы самое главное было здоровье, а все остальное приложится, и с такой большой дружной семьей все будет хорошо. Спасибо. Салам алейкум. Да, вы знаете, на самом деле, первый раз на таком празднике, ну, конечно, мы в шоке. Я лично в шоке, не знаю, как, да, приятно в шоке. Вот, и поэтому мы многое не поняли, но по обстановке, да, то есть как весело и все это мы поняли, да. Ну, некоторые слова, как аплодисменты, гости, инабат, это мы поняли. Поэтому большое спасибо всем. Видите, ага. Большое спасибо всем за приглашение, Инабат и супруг. И большое спасибо за то, что вы есть в нашей жизни. Мы очень рады, что мы познакомились с вами, и благодаря вам у нас сейчас очень много друзей киргизов, партнеров, поэтому вы очень замечательные все, вы все такие позитивные, все такие обаятельные, и поэтому я желаю здоровья вам, вашим детям, вашим внукам, всего-всего. Oldu? Kontrollara inanç. Bu kol tayın tokatayım. Şu kişineke ömrüm versin, baktulu olsun. Şu ata-enesine, tuğanlarına büyüdü, жақсы bollardan болсын. Kalan dilem barbарыңызға ден толық, ынтымақшылық, бақтылық, ниеттілік мақсаттар болса ой бассын. Чоң рахмат. Кыргызда бир жакшы сөз бар. Балалы үй базар, баласыз үй мазар деген. Onun sыңарында үйүңүздөр дайыма базар болсун, үйдүн ээси Ахлака базарком болсун. Ал эми Раяна менен Аянага бактылуу балалык каалайбыз. Саламатсыздарбы, мен ушу жогоруда айткан баардык жакшы каалоолорго кошуламын. Ошо каалоолордун баары жөнүндө айтып калбастан, Кудайым кабыл кылсын. Ошо небериңиздер кут болсун. Кыргыздар айтмакчы, табышкерлер көрсүн, бактылуу таалайлуу акыл эстүү. Çağımızlardan bol versin. Ünlü makbulumuzdan barınızlar. Bir ece kalғанда қосылады екен. Келіңіздер туғандар қол чабып қойылы, айтылған қол тілектер орындалсын. Алып келген білек бекшелерді той елдерден мұз гармоштасына тапсыра аласыз. Келіңіздер. Hey